I gramy. Jeśli lubisz gry domyślne i masz kogoś, kto by pograł, no to znaczy, że się właśnie do zabawy zespół dobrał. Już ci więc nie grozi nuda, bo jest na to wreszcie szansa, żeby w miłym towarzystwie pograć sobie w Ameliansa. Po porządku ułóż w rządku truskaweczki lub żołędzie. Jeśli pierwszy to uczynisz, to mistrzuniem wtedy będziesz. Już ci więc nie grozi nuda, bo jest na to wreszcie szansa, żeby w miłym towarzystwie pograć sobie w Ameliansa. I co? Nie. Kto ma wszystkie? Kto ma Wygrałam. wszystkie? Pokaż. O, rety, no. Wygrałam.